Hwnkhe puila sanani muchungmani hwnkhe sanani sikang ang chini o hasteni wngwi bubagra puilano borok khulumo. Chwng bohut din khlaiwi nasigwi tongkha o je group vision wng tongmani no. Je group vision wng tongmani no hamda mano, hamda mano hinwi salaimang salaimang no tini swk jora wngkha. Prai 6 hoite 7 mas wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng tini baidhyo mankha, chwng press meet khainani ma nangkha. Tamo buphuruni himi group vision wng himale chini thanai mas, March mas ni 25 tarik Mohorpara kami o chini bubagrani program kotorma khaimani. Aphuru no focus khaikha, tamo khaikha, chini Tipra Mothani EM, chini Sir Komol Koloi, bo tamo khaikha aphuru proman phunugwi rikha serai serai khlaiwi group vision. Tamo khai phunukmani abo ang sanai je aphuru Mohorpara o phaikha chini Da Sanjit, Kishnopur Block Committee ni bo president. Bo phaikha gari khungnwi khungtham khlai phaikha, aphuru kai kok thaisa saya. Jokhon te osuk phaikha, osuk phaiphuru kai chini EM tamo sa Komol Koloi sir. Osuk, oi, district working president. Block ni, Kishnopur block ni working president. Bo tongo aphuru kai tamo khaikha chini president, Kishnopur ni president twi phaimani kai kunu saya. Jokhon te osuk phaiphuru kai tamo kha. Tubui phaikha Kishnopur. Gari gari hajar hisab tubui phaikha. Osukni bodol hinwi tini Sir Komol Koloi hino. Hwnkhe tini je Kishnopur block ni president chini Da Sanjit khe bo Tipra Motha ya da. Bo tini tamo wngwi aro Sanjit ni bodol khai phaiya, abar Osukni bodol khai hajar hisab tubui phaikha hinwi saba. O jagani himino twrwk twrwk khlai group vision chengwi phaio. Bini kok khwnawino tini Komol Koloi ni kok khwnawino chini EM Komol Koloi, boni kok khwnawino tini Teliamura district political district ni president Ranjit Kumar Debbarma oro mo hai khe group vision swnamwi tonikha. Kishnopur o bo mo hai kheno group khai khe phikha, tini Sanjit ni dol, Osuk ni dol hin khai phikha. Ari pore Teliamura block o haphaiukha. Teliamura block haphaiukha tamo khaikha Walson ni bodol, Ranjit Kumar ni bodol hinwi bo kaisa group swnam khiukha. Buphuru hoite group swnamkha bo, aphuru teibo kotor khlai group swnamkha. 18 tarik June, 18 tarik June maso Soddo Korkori Rangkhol Committee holo chini block committee bai ringjak chini sir Tonoi, all primary no twiwi, all monitoring, all block YTF, TWF khlaiwi ringmani. Aphuru tamo khaikha Duski o, ani Duski bisini, ani Duski bisini wngwi ek gari bwrwi rok thangkha. Thangnani hinwi ready wngjak, tamo khaikha kaisa dogan tongo Duski bazar ni dogan o, kuai chariwi District President Ranjit Kumar Debbarma, kuai chariwi, kuai thaisa thaisa bai chariwi, o jaga o, o je Rangkhol Committee holo Purno Kirpani mwkhang nukha hwnkhe norok jotono meeting o tatokni cancel khai meeting ni bachai phai paidi hinso. Sabono sa TWF President Teliamura ni Usharani Debbarma no sai rohoro. Aro thangkha, o committee holo thangwi nugwi kha hwnkhe tamo kha, tini chini Purno Kripa belai boyosko chakra kuk. Chini Purno Kripa no nukmani baino meeting cancel khai twi phikha. Tamoni bagwi district president mo hai khe group vision khai. O group vision no swbaiya na swbaiya, group vision no swbaina khai swbaidi hinwi chwng bare bar bare bar khlai meeting ringlai kha bono. Meeting ringlaimani tamo kha, meeting ringlai phuru 29, tharai 29, tharai mas ni 29 tarikho meeting ringlai phuru bo otino cancel khaikha. Chini ayango, chini sir Bijoy Rangkhol oro thangwi Walson ni against o se thangsio, Walson no party ni suspend khai ridi. Thanai 26 tarikho, thanai mas ni 26 tarikho Walson no party ni suspend khai ridi hinwi sai rwkha. O jaga o Ranjit Kumar Debbarma ni je bini logi o tongnai YTF ni Pathanlal Jamatia. Pathanlal Jamatia bo mohaino khai tongo. Pathanlal Jamatia hwnkhe bini YTF ni bo saichung saichung se bubagra bai baksa wngwi tongsio. Aswk khlai bo himot barijagwi samung khai tongkha. Aboni bagwi nwng Tipra Motha khai tongkha hwnkhe jotono thansa. Thansa chingna nangnai, tamoni bagwi part part swnamba. Athani aboni bagwino chini district president no chwng kaham hamya salaiwi o thansa khlainani hinwi salai bare bar bare bar ringmani bo phaiya. Aboni bagwi chwng tini press meet ma khaikha. Aboni bagwi bubagra, bubagra nasikdi nwng chini khorang khwnadi, chwng je omo naimani. Nini o jaga bo thangkha chwng omoni twi nwng chwngno 3 mas naidi bubagra, 3 mas naidi ang nini nongni bubagra hinwi bo sajak. Chwng bisas khaiwi tongmani. Mo thik wngna hinwi tongmani. Thik wngna hin tongmani se teibo se ulta ulta, ulta ulta samung khaiwi committee rok khao, group vision swnamwi, oro duijon, oro tinjon khlai group group swnamwi, mo bo phonani dol, mo Osukni dol, mo Sonjitni dol, mo Walsonni dol, mo Uttom Teliamura block working president Uttomni dol hinwi group vision khai toni rikha. Aboni bagwi sojjo wngya, aboni bagwi YouTube ni bisingtwi sanai, bubagrano bo koyo ang khulumo. Jodino o group vision swbaiya hwnkhe Ranjit Kumar Debbarma, je district ni president Ranjit Kumar Debbarma, nwng duski awaro khomota gwnang hwnkhe kaphaidi, Tipra Motha bai Tipra Motha no juddo, Tipra Motha bai Tipra Motha no juddo nanglaisinai, district president Ranjit Kumar Debbarma jodino duski bazar, duski hatio kakhai, yathek swbaiwi tangnai, aswk ani kok. Abo twi kisa swngmung tongo, norokni jehetu EM Chief Prasad, je kok silsamani oro borok gwnang, tongma kholoi. Borok no norok group vision swbaina bagwi lukhe na. Abo chwng je chini o group vision swbainani bagwi tini Sir Chittono bo thangkha, thangmani bising kagoj ponto rikha chwng. Mono twi chwngno solve khai ridi hinwi borok naiya. Solve khainani digi thasi thangya, salsa solve khainani hinwi borok phaikha. Aphuru phaio chini Sir Sonacharan Rangchak Kwthang, Sir Chitto, Sir Komol Koloi, Bijoy Rangkhol sir, borok phaiwi chini o duski committee holo aswk laikha. Aswk phuru tamo kok salang. Komol Koloi aphuru tamo kok salang, bo kunu juktini kok saya. Khela hobe hinwi sao. Tamo khela hobe, tamo khela hobe. Tipra Motha bai Tipra Motha bai Tipra Motha se khela hobe. Challenge. Bo challenge ni kok sao. Tipra Motha bai Tipra Motha bai challenge. Nwng BJP bai de challenge. Tipra Motha bai Tipra Motha da challenge. Bo kunu borok solve khainani bagwi kok thaisa saya. Ulta se teibo phul sai kwlang thango. Je jagao district president Ranjit Kumar Debbarma no bo bamwi se toni so. Aboni bagwi tini Ranjit Kumar district president khomota bariwi tini o jagao sarata jagao bo bahai khe group vision swnam toni. Paithago abono swngnai je miyani kaisa video no nukna social media o viral wngmani. Je 29 Krishnapur block committee ni working president Ashok Debbarma, block committee, YTF member Olen Debbarma, borokni mungwi je khoroksa contractor ekha samung khainai kok silsamani je bini aborokno norok bwswk sana norok Teliamura jehetu Krishnapur gana. Abo to sasuk komaya, sasuk maya phano je Swrang Chatini bisingtwi si chwng abo media ni bisingtwi nungmani ba. O nungmani mo chwng kuno chengra hai wngjakya, mo kubui no bastob, Ashok obo hai khaibo tongo agi rogo, boni bagwi gila gila kok kasaibo tongo. Hwnkhe ani bwkhao je ang uansukmani, hwnkhe bo kubui no obo hai khe sankra hinwi ang asa khaio. Ani sinimung hwnkhe Teliamura block political ni secretary Ranjit Debbarma ani bumung khai. Yang hwnkhe chini Teliamura block ni member chini Sir Bijoy, hwnkhe yang hwnkhe Teliamura block ni president chini Sir Tonai.